Dyma grynodiad o'r cwrs cerddoriaeth ar gyfer TGAU. This is a summary of the GCSE music course. Mae tair unit, perfformio, cyfansoddi ac arfarnu. There are 3 units, performing, composing and appraising. Uned 1, perfformio. Mi fydd hwn yn cyfri 35% o'r cymhwyster. Mi fydd 2 adran ar gyfer yr uned yma, adran A ac adran B. Ar gyfer adran A, a fydd yn cyfri 30%, mi fydd angen perfformio lliafswm o 2 ddarn, a bydd yn rhaid i'r darnau ynni fod rhwng 4 a 6 munud o hyd. Ac mae'r rhaid i un o'r rheini fod yn berfformiad ensemble sydd yn para am o leiaf munud. Gall y darn neu darnau eraill fod nailla'n unawd neu'n ensemble. Mae'r rhaid i un o'r darnau berfformir fod yn gysylltiedig â maes astudio. Byddwn yn edrych ar yr rhain yn nes ymlaen. Ac yna, adran B, mi fydd angen creu nodiadau'r rhaglen ar gyfer un o'r darnau a ddwysiwyd ar gyfer y perfformiad. Unit 1, performing. This will count 35% of the qualification. There will be 2 sections for this unit, Section A and Section B. For Section A, the performing, which will count 30%, you will need to perform a minimum of 2 pieces, which must be between 4 and 6 minutes long, and one of which must be an ensemble performance of at least 1 minute duration. The other piece or pieces may be either a solo or an ensemble piece. One of the pieces performed must link to an area and study. And then Section B, programme notes, which will count 5% of the qualification, you will need to create a programme note for one of the pieces chosen for your performance in Section A. Uned 2, cyfansoddi. Mi fydd hwn yn cyfri 35% o'r cymhwyster. Mi fydd 2 adran ar gyfer yr uned yma, adran A ac adran B. Ar gyfer adran A, sef y gwaith cyfansoddi a fydd yn cyfri 30% o'r cymhwyster, mi fydd angen i chi gyfansoddi 2 ddarn a bydd yr rhaid i'r darnau yna fod rhwng 3 a 6 munud o hyd. Ac mae'r rhaid i un fod yn ymateb i frîff sydd yn cael ei osod gan cybac. Byddwch yn dewis 1 briff o ddewis a 4, a mae pob un yn gysylltiedig efo maes astudiaeth. Bydd y briffiau'n cael ei ryddhau yn ystod yr wythnos gyntaf ym mis Medi pan fyddwch chi'n blwyddyn 11. Mae'r ail gyfansoddiad yn gyfansoddiad rhydd, a byddwch yn gweithio ar hwn pan fyddwch chi'n blwyddyn 10. Yna, adran B, y gwerthuso, a fydd yn cyfri 5% o'r cymhwyster. Mi fydd yr rhaid i chi werthuso'r darn a gyfansoddwyd fel ymateb i frîff a sodwyd gan cybac. Byddwch yn cyfansoddi ar y rhaglen Sibelius. Unit 2, composing. This will count 35% of the qualification. There will be 2 sections for this unit, Section A and Section B. In Section A, which will be the composing and count 30% of the qualification, you will need to compose 2 pieces, and they must be between 3 and 6 minutes long, one of which must be in response to a brief set by WJC. You will choose 1 brief from a choice of 4, each one linked to a different area of study. The briefs will be released during the first week of September when you're in Year 11. The second composition is a free composition. And then Section B, evaluating, which will count 5% of the qualification, you must evaluate the piece composed in response to a brief set by WJC. You will be composing on the Sibelius programme. Unit 3, appraising. There will be a written examination at the end of Year 11 with this unit. This will count 30% of the qualification. There will be 8 questions in total, 2 on each of the 4 areas of study. Area Study 1, Musical Forms and Devices. Area Study 2, Music for Ensemble. Area of Study 3, Film Music. And Area of Study 4, Popular Music. 2 of the 8 questions are based on a prepared extract set by WJC. Uned 3, arfarnu. Mi fydd arholiad ysgrifenedig tua 1 awr o hyd ar ddiwedd flwyddyn 11 gyda'r uned yma. Mi fydd hwn yn cyfri 30% o'r cymhwyster. Mi fydd cyfanswm o 8 cwestiwn,
2 ar bob un o'r 4 maes astudio, sef maes astudiaeth 1, ffurfiau a dyfeisiau cerddorol, maes astudiaeth 2, cerddoriaeth ar gyfer ensemble, maes astudio 3, cerddoriaeth ffilm, ac maes astudio 4, cerddoriaeth boblogaidd. Mae 2 o'r 8 cwestiwn yn seiliedig ar ddyfyniadau wedi'w paratoi a osodwyd gan CBAC. Helo, enw fi 'di Lea, a nes i ddewis cerdd fel un o'm mhyncie dewisol TGAU. Mae gan cerdd 3 uned gwahanol. Uned 1 sef perfformio, lle fi raid i chi perfformio unawd ac ensemble unau gyda offeryn neu'n defnyddio'ch llais. Uned 2 sef cyfansoddi, lle fi raid i chi gyfansoddi 2 gyfansoddiad gwahanol, 1 gyfansoddiad rhydd ac 1 gyfansoddiad yn dilyn briff gan CBAC, ac yn ola uned 3 sef arfarnu. Mae 4 maes astudiaeth gwahanol yn arfarnu, sef ffurfiau a dyfeisiau cerddorol, cerddoriaeth boblogaidd, cerddoriaeth ar gyfer ensemble ac cerddoriaeth ffilm. Byddwch chi'n cael arholiad ysgrifenedig ar ddiwedd y flwyddyn ar gyfer y 4 maes astudiaeth yna. Byswn yn dewis cerdd os ydych chi'n hoff o berfformio gan ddefnyddio offeryn neu'n hoffi canu. Byswn hefyd yn dewis cerdd os ydych chi'n hoffi cyfansoddi adre. Mae cerdd yn bwnc hwyl ac hamddenol iawn i'w gymryd, felly byswn i'n cysidro ei gymryd. I chose music because it's a chance to develop and demonstrate my music potential. This course also presents the opportunity to learn about many different eras, composers and techniques using music. It is a very interesting course, and it's definitely a course that you should consider taking. There are 3 main topics of the course: composing, which is you compose 1 composition set to a brief and 1 free brief. There's performing, where you perform 1 solo piece and 1 piece in an ensemble. And you also have the evaluation, where you learn about 4 topics, which is film, classical, ensemble, and popular music. The best in my opinion is composing, because I'm very passionate about composing and I enjoy composing in my spare time. In the future, I hope to take the A level in the subject and go on to study at uni, especially film composing, which I hope to pursue in the future. Mae digonedd o brofiadau allgyrsiol i'w cael yn yr ysgol. There are plenty of extracurricular experiences at the school. Rydyn ni'n cystadlu yn flynyddol yn yr Eisteddfod yr Urdd, ac hefyd wedi cystadlu yn yr Eisteddfod Genedlaethol pan oedd hi'n Llanrwst. Rydyn ni'n cystadlu mewn corau, partion, merched a bechgyn. Mae gennym ni gôr hun, SATB. Rydyn ni wedi perfformio ambell i sioe gerdd erbyn hyn, ac mae'r cyngherddau haf a Nadolig yn ddigwyddiadau pwysig a blynyddol i ni. We have competed in several Urdd Eisteddfod and also competed in the National Eisteddfod. We have got a senior choir, an SATB choir, and we have performed several musicals, and the summer and Christmas concerts are very important to us.